kõik valmis ja Joonas Janovits annab sellele kohtumisele avavile Eesti Gruusia U19. On siin ka näiteks väravavahtide seast ammekast ja Kalevist, kui siin nüüd väga riskantselt. Nurga löök ette posti ja ohtlikult värava eest keerab läbi. Või Vassilje. Tundub, et Vetkal lööb madalalt ja lööb 1-0. Eesti koondis läheb juhtima seda kohtumist Martin Vetkali väravast neljandal üle minutil esimese poolaja lõpus. Meeste vahelt läbi, lõpuvile ka esimesele poolajale ja suurepärane lõppakord. Miks mitte siit teine panna? Kõre palli taga. Vetkalile võimalus lahtiga mängida. Vaatame, kas annab otse värava peale või värava ette ja ohtlikult värava ette ja hästi. Ja siin on nüüd korduslöögi koht, aga läks seda pidi. Mitte võibolla nii hea Nõmme Unitedile, aga hea Andreas Vaherile ja Eesti jalgpalli. Nüüd on pall värava ees lahti ja siit pöörde pealt saab ka lööki proovida. Tukene halb välja löök Rimmelilt ja madalaks ja paneb kaitsed surve alla ja nüüd oi, mis eksimuse teeb siin selles olukorras Rimmel, aga mitte jääda liiga madalale ja siin on vahelt lõike võimalus, aga saab ikkagi teisel katsel Lehtmetsa eest vastane palli kätte. Muidu oleks olnud viidas tegelikult ees olemas. Tahapostid senderdus ja seal on Maiko Rimmel vahel. Teravad teisele äärele. Jälle peab seal nüüd olema Bagrationil juures. Läheb mööda Bagrationit, senderdab värava alla. Seal on segadus, käega mängu nõutakse. Jälle näitab Janovits väga veendunult. Ei ole, tuleb kauglöök ja tuleb ära 1-1. Ja tuleb ära 1-1 paraku. Ega sellise löögi vastu midagi ka teha ei ole. Plats on juubeldavaid krusiine täis. Aga mis teha? Aga loodame, et siit enam miskit ei tule ja sellega saame selle asjaga ka lõpule. Pall lahti, värava all, veel tuleb sealt löök ja see läheb sisse. See läheb sisse eesmisest postist ja Gruusia võtab siit 2-1 ja võtab võidu. Valus, aga mis teha? Värava ette pall, lüüakse puhtaks. Jõgi mängib veel ühe palli ette poole. Veel sealt liit. Iga ja see on nüüd kõik. Hoidmise eest vilistab vea Janovits ja vilistab ka nüüd selle kohtumise lõppenuks. Kurb lõpp meie jaoks, ega midagi polegi öelda.